Phasalo Khwaini Sukiabari amchaio khungni Maruti van malkhungo manjakha 354 kg sidi kwran. Patimungo khoroktham borokno romkha Khwai Champawar thanani police. Romjaknairok wngkha Jitendra Debbarma, Ajoy Debbarma tei Mithun Kormokar. Chasalo borokno Khwai Hangkor Dorbar Nogo tisakhe saltamni jail custody rohorkha Dorbar Nok. Phasalo Khwai Komolpur laharni Sukiabari amchaio vehicle checking o achukmani Khwai Champawar thanani police. Obo hai jorano Khwaini simi Komolpur phaising thangnai TR01 BK 0403 tei TR01 BT 0726 marini khungni Maruti van malkhungno kasumani police. Paithago Maruti van malkhungo naitugwi khungni malkhung bisingono manjakha bebagwi 354 kg sidi kwran. Patimungo khungni Maruti van malkhungni driver no khobwi khoroktham borokno romkha Khwai Champawar thanani police. Romjaknairok wngkha Jitendra Debbarma, Ajoy Debbarma tei Mithun Kormokar. Mithun Kormokarni tongthai Mohanpur amchaio. Boroni tubujakha o sidi kwran tei biyango twlangjagwi tong, abono sai mannani bagwi romjaknairokno swngphinigwi chaitugwi naitugwi tongo police. Borokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi chasalo salbani remand sanwi borokno Khwai Hangkor Dorbar Nogo tisakha police. Phiyaba saltamni jail custody rohorkha borokno Dorbar Nok. Champawar PS 22/2022. Under section 20B, subclause 2, subclause C, 25(9) of NDPS Act. এই কেসে তিনজন আসামিকে অ্যারেস্ট করা হয়। ওরা TR01 BK 0403 এবং TR01 BT 0720 দুটো গাড়ি নিয়ে কমলপুরের দিকে যাচ্ছিল, সিদাইমানুর দিকে, এবং পুলিশ চেকিং করে ওদের গাড়িতে 3.39 কেজি ড্রাই গাঞ্জা পায় এবং পাওয়ার পর পুলিশ তাদেরকে আটক করে এবং তিনজন আসামিকে অ্যারেস্ট করে। তিনজন আসামির নাম হলো অজয় দেববর্মা, মিঠুন কর্মকার এবং জিতেন্দ্র দেববর্মা এবং পুলিশ সমস্ত প্রসিডিং কমপ্লিট করে আজ তাদেরকে আদালতে হাজির করে এবং কোর্ট তাদেরকে এবং সঙ্গে তাদেরকে 5 দিনের জন্য পুলিশ রিমান্ডের প্রেয়ার করে আইও। এবং যেহেতু এটা এনডিপিএস কেস, তার জন্য এটা 10 তারিখ পুলিশ রিমান্ডে রিজার্ভ রাখা হয়েছে এবং তাদেরকে জেসিতে পাঠানো হবে এবং 10/10/2022-এ তাদেরকে আবার পুনরায় স্পেশাল জজ ডিস্ট্রিক্ট কোর্টে তোলা হবে। গাঁজাগুলি মোহনপুর থেকে, সিদাই মোহনপুর থেকে তারা কিনেছিল সেল করার জন্য আউটসাইড অফ ত্রিপুরার উদ্দেশ্যে দেওয়ার জন্য। Phainai 10 October salmario haino hai borokno Dorbar Nogo tisa phirnai police. A salo bo remand o rohornani bagwi haino hai kerong dagiphangni thani sanmung tisanai police. Manjakmani sidirokni hatio hati dor 35 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। মানুষের অধিকার ঘরে ঘরে আবার। আসছে সুখের দিন, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। প্রতি ব্লকে পঞ্চায়েতে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন। হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন।